un o dorweddau mwyaf eiconig Cymru. Un disgrifiad I chi o Gwm Idwal yn Eryri sy'n dathlu penblwydd arbennig iawn. 60 mlynedd yn ôl fe gafodd y lle I ddynodi'n warchodfa natur genedlaethol y cyntaf o'i fath yng Nghymru. Dafydd Gwyn sydd wedi bod draw am dro. Does na'r un penblwydd yn gyflawn heb gacen, a mi oedd na damaid I bawb wrth i'r 60 gael ei ddathlu yng Nghwm Idwal heddiw. Mae yna 74 o warchodfeydd natur cenedlaethol yng Nghymru erbyn hyn, ond hon oedd y gyntaf. A mae Cwm Idwal erbyn hyn yn denu 125 o filoedd o ymwelwyr bob blwyddyn. Mae nhw'n medru anadlu'r awyr iach sydd yma. Mae nhw'n medru gweld y planhigion arbennig. Mae nhw'n medru teimlo y llethra a'r creigiau, clywed yr enwau Cymraeg, clywed enwau Cymraeg ar y bloda Arctic Alpaid sy'n yma. Dwi'n meddwl bod hynny yn agor llefrydd iddyn nhw ac gobeithio y bydd hwnna'n aros efo nhw am bydd. Dyma'r ddogfen swyddogol yn dynodi'r statws I Gwm Idwal. Mi oedd Warren Martin yn un o'r wardeiniad cynhara. Mae pob peth yn Cwm Idwal casgliad o beth sy'n yna o ddiddordeb trwy yr yr i gyd felly. A mi awn rhai lle reid gyfleus dydy 20 munud I fyny y fama, da chi'n ganol y mynydd. A dyna beth dwi'n meddwl sy'n neud o mor arbennig felly. Y cwm yn lle hudol o hyd felly a bellach mae'r llwybra a'r ganolfa newydd yma'n hwyluso'r profiad I ymwelwyr. Mae hi'n ddwrnod sych yma heddiw ac mi welson ni'n dod 2-3 grŵp o blant yn mynd I fyny yn barod yma na ta 80 wedi mynd I fyny heddiw ac o blaen pan oedd hi'n lyb ac ych chi mae o'n yn lle sydd yn cael glawiad uchel oedd y ddarpariaeth ddim yn un ddall ynda. Panica no, ti'n calpaidd arbennig yma. Wrth ei waith mae Gita Roberts yn gofalu am Gwm Idwal ac yn arwain teithiau cerdded yno. Da ni ffodus I gael enwa gwych fel Cwm Cneifion, Twlldi, Clogwyn y Geifr, Castall y Geifr. Mae'n enwa sydd wedi parhau as oes yr hew dwytha. Da ni'n dal mynd I ynganu nhw a siarad amdano nhw fel Cymru Cymraeg. Mae'n bwysig bod ni'n pasio fo ymlaen I bobl hefyd, lle gyda'r dehongliad lle mae'r enw wedi dŵad a'r pwysigrwydd am yn y cwm. Lle. Dathliad felly yng Nghwm Idwal wrth edrych yn ôl ac edrych ymlaen, yn lle yw fwynhau a'i drysori ac yn sicr yn le i'w warchod. Lle braf am ddiwrnod o waith I Dafydd Gwyn. Dyna newyddion naw. Nos da I chi.